Se fa malosi moso se tasi alo ese maile la lolani wanao Yesu ete maua yo le filemu oye malie yo lo manao ibe alele Mua ona toi 𝚘𝚙𝚢𝚛𝚒𝚑𝚝 mo le atunu pele le vaenga o le taiao i le suafa manu malo tātou li'i ma le tātou tupusisili o Iesu Keriso e toi whaatolima ma 𝚘𝚙𝚢𝚡 le tautua ma laulanga le Global Kingdom TV i le nei foi taiao mua ona mo le atu le whamalo ma le whaatai
ilana auna le sunga le whaafengainga ia pasta fiu tusa maltato tutulima le afia nei tai au whaaftai ta pena ma losa ili le upo le tua whai ai ona tapsain pea le tato o le whaatua tua i le li whaaftai fo i le tua lan whaamalolonga ia te o il tama ia awale upo fola le tua ia e mai se fo i au na tofia le tua o lo mātou ngā lue nei tua le misiona whaaftai la au tau pitola au whaaftai ngā lulue whaaftai whaaunoaina o lo tau taimi sa ili lo loto le moana le auro male ario le upua le tua e whawhangai nei pēa o tātou tangata o tātou fo lau pēa nei saulinga o lo tātou iai mo le atu le ngā whaaftai tele leo tātou pale mai fo i le whai ungo tuta mawhaivo lewa yaso a o tō mau pēa le anga le leio le tua i atu o tō umalawa wha pēa le aingo le whato tua whaaftai ma lo le ngā lulue ma lo whai o le whaiva ma lo tau pati mai fo i lewa yaso i ia le alofa ma le anga le leio le tua whai on tātou laulua sil whai pēa ngalo le ea nei fo i tai au tātou te moli mawina whaatasi le whaamaoni o le tua ai maise o lona le lei sili ese o lona a au whaiva venga o lona a au whaamalo lo o lona a au la veai i lunga ia te oe malo ainga lewa e sapa itali ai i le nei tae au matango fie se atu tātou whaamaloma tātou whaatalofa i lunga o penga te whailangi so se maota ma so se laua ia i lato umalawa mwhai o na maua le avanoa e whaafonga mai mo mai e maise o le upua le tua ia wa avea lava lo awa i mai lo mafuta mai yaso taitas whai ma whaamoni yanga i le au whai ngā luenga a o tau mwhai atu mo le upua le tua tō mtawina i pēa lo tātou wola whaatua tua e mole atfo i le whaamalo ma le whaaftai tele lava mai le tae le loto whai iau ma leo sunga i whawhiangainga mo lato whalitua mo le ato whaamalo ma le whaaftai ia i lato umalawa i sponsors o lo whapengao na langolangoina nei misiona ia o le whato le tala le lei o le whato le whaatua tua le ase i puwai wo tau wasu le ase mea le lei wo tau whaia mo le li malo le whinangalo e le suia upua mātou tatalu whaamanuia masanga whaamanuia le tua e tusa ma lo o tau wanga le lei e tusa ma le loto ma le anganga wo tau whai ai se ngaluenga le lei mo le tua se atu tātou whaamaloma tātou whaatalofa ia i lungo tātou platform solo anga e toil tātou live stream le leitai au lungo tātou Facebook live lungo tātou YouTube live whape foi lungo tātou website al tātou o nanga mal tātou app le swafo Yesu whaatalofa tuai la o tau au na leitai au ia le alofa maleanga leo le tua o aina uli o aina talu tātou te toi au lia maile nei aso fau e whaftai le li leo ua o tau sila mai wa ai atu foi o loo mau o lunga pēa le whaamalo lunga le tua isi o tātou ainga mai lawa i lawao sina i tamamtina matua o le au whainga luenga tofia le tua i so se tuli manu le nei lorolangi sa ia o lava i tamamtaini o tūpulanga o le malo le tua malo i ia le tua malo le ngā lulue malo le whaamalolosi i ia le lii o tātou waulia mai le whaai unga o le nei fōi vaiaso se tātou whaatalofa i alato umalawa lea ua mafuta mai whaatalofa toa i se o tofine au le lei le tofine yanga lei anga lofa whaaftai tele le mafuta mai leitai au tatonu o lo whea ngai o i mga luenga ia a o lo whaaunoa pe taime whaalongo le upo le tua whaaftai le molimau whaaftai whasoa malo fo i le lotu tele i le fina ngalo le tua manuia ngā luenga le yaso watu fo i le lima whaatalofa i se o tofine ia anatongia mafuta mai laulii Amerika Samoa
ia taine o le moli o le ava talofa ana whaaftaitele I lau tatalo whaaftaitele I lau langolango whaaftai fo I le awai mai I lea polkalame ma lea polkalame langona I pea le malose loto au na mo le tua e tala il finangalo le tua e ala I lana fionga manuia tele ana whaiwa mtuta le yaso whatalo whatua I sunga le whawhengainga mar whatua I anu wau ai o mata spaya le au na le tua ma lo whaaftai le awai mai whaaftai fo I whaamaino taimi ia mai se o le whaasoino le fionga le tua I ia le tua whaamalo atu le ngā lue nai tua le ngā luenga e batu foi le lima whatalo whanleita e au I le usa wauna sunga I le fionga ia mai awa tu fo mai awa whaftai uso le mafuta mai tonu le e te mafuta mai le lau mua Wellington ia alofa tele atu le to ina malomtoa lo fatoi le uso whaftai fo le awai mai leita e au whaamanuia tele le tua folasa le ulua ia le isua whaftai le mafuta mai leita e au whaamanuia le tua I le ainga whatalofa toi leo sau auna le sunga I le whaifeau Samuelu Tavau mafuta mai Amerika Samoa ma lo le ngā loe pasta ma whatua ma lo fo I le onsa I finangalo le li whaamanuia le tua I le whiangai ma ngā luenga o le yaso Patalofa toi tina I tina tupola whaaftaitele le mafuta mai leita e au ma lo le ngā lului ma lo le onsa I finangalo le li whaamanuia le tua I fuafuanga o le yaso whaaftai le mafuta mai tamatasi losi whatalofa atu se uso pele le tala le lei songa ia tamatasi losi ia whaamanuia le tua I le whiangai ma ngā luenga o le yaso e whatalofa atu fo I whatua to fine ia li vive ntulai mafuta mai fo leiva engol tai au alofa tele atu mo o fatua ma le sunga toina ia whaftai fo I le awai mai leita e au whaamanuia tele le tua whatalofa atu fo I sio tina ia tisinga su mafuta mai leita e au good morning mom ia alofa tele mo oi whaftai lau tapo inga ma lau tatalo ia o taunu umai fo I le manuia I whai unga le vai aso. Patalofa atu fo I le tofine ia spusimisa tūlanga mafuta mai leita e au vi ia le tua. Ia e maise nisi o tatu ainga ua lilo atu vai. Ia, familia atu. Ua le aula ua ai ma misi atu nisi o totele. Ai ai tai tonunga o le ale a whaina le ilo finangalo o lo o sila mai le li I lo awai mai leita e au ai maise ia o le taimi whaanoina tātou te whaalongo I lana upu leita e au ia o te fitala noa I le ulua ia lofa o le kalesia pei o na tala noa mai eile fionga le tua se toi whaamanatu ma se toi whafangu le ia te tātou lea ua tātou lauloa sila whai leita e au I le alofa ma leanga le lei o le tua ia lea ua toi sosoni mai le li ina ia toi whaamanatu ia te tātou ma ia tātou manatua aua ni ave sea lo tātou wa ia lofa I le atua malona fina ngalo nei lata e au e whatalofa atu fo I le au na le tua sunga whawhengainga ia Pasta fiu mafuta mai leita e au. I ia le li whaftai au auna, whaftai fo I mo tātou polkalame a neita e au, vi ia lava le tō I lana upu fola. Ia whatalo whatua I whatua I a ele mafuta mai leita e au, whaftai le au mai. A o tātou iai le tātou maluta e au whaale nganga leita e au. Nau atu ia mta upuna e lua tusi whaalinga o se tusi fo I wa whaitau iai le tātou le ainga o whātua tua o lau I vilu ai fwoi tele o le au fola ia o se fisoso ni mai o le li ia te I tātou nei tai au ina ia tātou mana tua o lo tātou lotolotoi pea I le
savalinga o lo tātou iai le whaingatā, o tātou iai pōpōngā, o tātou iai whawhitauli o le ngā luenga le tua. Aua nei ngalo ia te tātou e vi ia le tua ona o lana kalesia. E vi ia le tua ona o lana whanau filifilia. Lea ua ia whaongainga I lona fina ngalo le fo I tau lea la o la patai mai mo tātou. Ma whaatonu mai le kalesia. Ina ia aua nei tātou tu ua le ua ia lofa I le tua. O le li o ia na te tausi. O le li o ia na te le tu mawaenga ia na whea ngainga. A whaina fola ma polo misi le tua ia te oi se mea. Aua ne I ngalo ia te oi. O lo o muli mai le tua e whaatau ulana polkalame mo o e malo ainga. O le whesoasani fo I lea mo tātou umalawa whatalo whatu whatua ia wau pipi. Ia whapea fo I le whatua ia ling, whaftai le mafuta mai le nita e au. O le whesoasani fo I lea mo tātou umalawa ina ia mawhai o na tātou malamalama le lei. Ina ia ele ngata o tātou ngalu lue male oli. O le tātou ngalu lue I totono ti ngā o le ngaluenga. Ina ia mawhai o na awane I lusi lo tātou ua ia lofa. Pei o na whai maile fionga le tō I tusi o wa tātou wa aia e nei tai au. Whai mai o le sa vali totono o tuunga la mipa. I ia leli. O lo tala noa I e kalesia. O lo tala noa I le whanaua le tua. Lea le a tātou tala noa I le tai au. Ina ia mawhai o na toi whawhangu ia te I tātou. O ati ngai o mai. O a whaingata. O a mea o ono le savalinga. Le whai mai. Le tala tuspa ia. Ua o I loa au ngā luenga e feso. Ua o I loa lauti ngā se murana. Ua o I loa lo ngā pātia sarataisa. Ua o I loa lo olo ia tuatira. Whilauti whaia. I ia leli. O I kalesia ia na awina ai le sa vali ma le fina ngalo le tua. Na ia whaailoa ai. Le ngalu lue ma le oli o tangata. Le ngalu lue ma le fia o tangata. Le ana ia whaamanatu ai le kalesia ma ia ave sa vali le kalesia. E feso wa o I loa au ngā luenga. Wa o I loa lauti ngā. Wa o I loa lau ono sai. Ina ua e le lavatia e waleanga. E ese ma le tele o mea le wa au mai e Yesu o lana sa vali le kalesia. Le ua wa ofo I le tofo ina. Fe me tala tuspa ia e feso ua e tofo fo I e ua fai mai o apostolo I la tau. I ia leli. Ua e loa fo I o tangata pepelo I la tau. Ma ua e lavatia. Ameni. Atonu le te I whafunga mai le tai au. Atonu fo I le te mai moa mai le tai au. Nei ma e la ngona le upua le tua. A o loo tala noa mai ia te ita ua. O loo tala noa mai ia te oi ma. Le whai mai o le tele I o mea le lei. Tele I o mea matango fie I lo ono sai. I lo ui to tongo ti ngā ma whaafita uli o ngā ruenga. Mai le o tala tuspa ia. Fe au na ave angelu. Fe au a Yesu Keriso. A ua e le lavatia e feso. I ia leli. Ameni. Pe mai wa ia te oele ono sai. Wa e tauti ngā ono lo ingoa. I ia leli. Ahe te le I wha vai e lava. Ameni. E leo le ata leo ta ua Kerisia. E leo le ata leo ta ua lo uso ma lo tofafine le tala le le. Ameni. I ia letu. Le ai se tasi na te I loa. Le ai se na te silafia le mea o lo whaasavali ai o e letua. O le ai se na te I loa le mea o lo whapena ona e ti ngā ai. E le ai se tasi e whapena ona I loa se whaafitauli o se maunga o lo whaasangai. O se vanu o lo e savali ai. Le fo I se tasi o na te I loa. Le ipu le nai te inu ai. Mai la I o le savali. Fe mai ua o I loa. Amen. I to tono tu ngā la mepa auro e fitu.
ia i latou uma lava i loo talanoa i le ekalesia Iesu mai le o talatu spaia o lo muamua ale savali i le ekalesia Efeso ua ou iloa augaluega ua ou iloa lou tigā ua ou iloa lou onosaʻi ina ua e lē lavatia e ua leaga i ia le alii ua e tofotofo foʻi e ua fai mai o apostolo i latou ae leai lava mai ua e iloa foʻi o tagata pepelo i latou ma ua e lavatia amen aisea agai fai mai Iesu Efeso ua ia te oe foʻi le onosaʻi mea lea ekalesia o te faapea atu taeao nei mālo le onosaʻi o le onosaʻi e lē naʻo se upu o le onosaʻi e lē naʻo se vaega foʻi le tauga magaia i lau faitau pe tauga manaia i lau faalogo ae fe mea tala Iesu i le ekalesia Efeso ua ia te oe foʻi le onosaʻi ua e tautigā foʻi ona o loʻu igoa e te leʻi faavaivai ai lava amen viia le alii praise the Lord fatalofa atu le auauna a le atua suga ia ulale na foʻi toʻulale ia o le taʻitaʻi o le tatou soatau mo keriso fatalofa atu foʻi le suga le faafegaiga iā tito faamanuia tele le atua i le aua i mai lelei taeau ia Shirley Leipen faafetai le mafuta mai ia viia le alii fatua ia faatalatala matamu ma le suga toeina ia simanua faafetai le mafuta mai lelei taeau si imane faafetai se o tofine le mafuta mai lelei taeau amene mai Iesu ekalesia ua ou iloa afailau le tusi i le ekalesia i Efeso lua afe tausaga ua mavai fa afe tausaga ua mavai o loo talanoa i le ekalesia Iesu i le taimi lenei o loo talanoa i le ekalesia Iesu i Aotearoa nei o loo talanoa i le ekalesia Iesu i Australia o loo talanoa i le ekalesia Iesu i Amerika Samoa o loo talanoa i le ekalesia Iesu i upolu ma Savaʻi o loo talanoa i le ekalesia Iesu i Amerika Hawaii amene ma tuluʻiga o lenei lalolaga mai la ia ua ou iloa augaluega ua ou iloa lou tigā ma lou onosaʻi amene ina ua e lē lavatia e ua leaga amene mai foʻi o le onosaʻi lea le ua aumai e keriso iā te oe te onosaʻi ai lea ua matua le galuega le onosaʻi ina ua e lē lavatia me lea po le ale tele o tala tagata iā te oe o a upuleanga tangata iā te oe o a mea tau ai atu e tangata iā te oe fai mea ina ua e lē lavatia e ua leanga o a mea o ona e vatu al ti apolo iā te oe e le aise me whapenaona e solo muli ai fai mea ina ua e tofo foʻi e vai e matau tia o le upo le atua mo tātou nei tae au ai lea i lava wa e iloa foʻi o tangata pepelo i latou amene fia tangata ua ia pepeloina oe fia tangata o ua latou faalataina oe fia ni tangata ua latou faasesē ia te oe ae fai mai tala Iesu na ia faamanatu i le ekalesia faamālo a Efeso ua e lavatia auaua ia te oe le onosaʻi ua e taʻutigā ona o loʻu igoa e te leʻi faavaivai ai lava praise the Lord o kase lisi o kase tele o mea ua faamanatu mai e Iesu i lana ekalesia ae fai mai tala Iesu Efeso a ua ou iloa se mea ua ia te oe ona ua e tuʻua o lou luaʻi alofa amene haleluia mea lea ia e manatua i le taeao lenei mantua o lou te faasoa atu i le ekalesia Iesu le taimi lenei haleluia i ia le alii po o fea lava la le faatafaitaulaga o lo e galue ma e auauna i le atua fai mai tala lau tusipaia ma Iesu i le ekalesia i Efeso a ua ou iloa se mea iā te oe Efeso ona ua e tuʻua lou luaʻi alofa o a mai lou luaʻi alofa i le atua amene i ia le alii o te manatua a le mau lea
salamo e valu suma le iwa tolu suma le wha. O le atua, o ia o le atua ina te le tuuma vaenga ilana whiangainga. God is a covenant keeping God. God will never violate his word. E le tuuma vaenga le atua ilana upu. Le ua uma ona fola e le atua. Le ua uma ona polo misi le atua. Le ana saua le atua e whaatau nuu lana upu i lunga i ate oe malu ainga. I ia leli. E ei teimi tātou teo ese i ma le atua. E ei teimi tātou te le mana tua i le atua. E ei teimi tātou te whaatua tua na i ai le atua ono mea tātou te whaafsa nga i le taimi ma le taimi. Amen. Le fetu leni mai o whaafitauli. Le lo lofi mai o mea whaingata. E whe meitala Yesu le kalesia. Ua o i loa se mea i ate oe. Ua e tu ua o lo lua i alofa. Ma nei alo walu le lotu. Ma nei alo committee ministry o le kalesia. Ma nei alo au auna i le fale o le tua. Ma nei alo lo faitaulanga i le alii mea lo e ngalue ai. A whe metala Yesu le kalesia. Aua o i loa se mea i ate oi. I ia le ali. Whe mele o tala tu spa ia ina wa ia wha manatu i le kalesia. I ia le ali. Ia e manatua le mea nei Efeso. Ia e manatua le mea na e pa umai ai. Ma ia e salamou. Ma ia e whaia au uluwai ngā luenga. A whaia le ai. Ona o vave atu le iate oi. O te ave sea lau tuunga la mepa i le mea tuuai. Pe a whai e te le sala mou. Wow. And I'm here to remind us again, the body of Christ. This is Jesus' first public statement. O le ulua i male lenga lea ke riso la na misionga. I nā sala mo ia o tou a wawa lata mai le mā lo le langi. I nā sala mo ia o tou wawa lata mai le mā lo le atua. Amen. A whe me Yesu i ia leli. Ia e mana tua le mea na e pa uma iai. Ma ia e sala mo. Ma ia e whai au luai ngā luenga. Aisea, le ngā whai tātou te le sala mo tātou le toi fōi o tātou luai ngā luenga. Meila i o Yesu ona o vawe alu watu lea ia te oi. O te ave sea lau tuunga la mepa i le mea tuuai. Pe a whai e te le sala mo. Amene. Vi ia leli. Lea laua ia te oi mea malawa ia le whai mai tala le fionga le tua ina ua ave le whai aua Yesu i angelu i e kalesia. A ua ia te oele nei mea Efeso. Ua e ino i ngā luenga le au ni kalitai. Amen. I ia leli. Me tala Yesu o au foi o te ino i ai. Praise the Lord. Ai whai ua la le. E fwai tauna i le sa valina ave i le kalesi Efeso. O le ua iai talinga. I nā whaalongo mai o i le mea ua whetalai mai iai le tua. Amen. Nā whaalongo mai o ia le mea ua whetalai mai iai le anganga o Yesu i e kalesia. Praise the Lord. O le manu malo. O te avatua ia te ia ai le la au le ola i totono o le parataiso le tua. Praise the Lord. Amen. O le manu malo, o le tala no le tangata manu malo, o le tangata manu malo, o le tangata ia, o le tangata i salamo, o le tangata i toi fo ilo na ulua i alofa. Amen. I ia le tua. Praise the Lord. O le wa iai talinga i ngā whaalongo ma ia o ia i le mea wa whitalai ma iai le anganga i e kalesia. Pe ona o whamanatu i ate o tai au nei lo ainga e loto lotoi pe ale alii a lofa i lana i kalesia.
Amene. O le ale onga, o le ale whaingatā, le whaaleangaina, ma le whaapua ngātiaina o le kalesia le taimile. E iai pea le alii alofa I lana I kalesia. The safest place on earth is in the will of God. Stay in the church. Ia e tu mau I le kalesia. Ia e toi fo'i lo ua I alofa. Amen. Ma I o tātou salamou. I ele ali. A o tātou ngarurue I ngaruenga le tuam tātou au auna I le li I nei fo'i taimi o tātou ola I le lofa tu no le tua. Ia tātou manatua ia vi ia le li I ona o le kalesia. Ia vi ia le tua ona oi. Ia vi ia le tua ona o I tātou. Maila I o le isi sa vali na avi le kalesia I semruana. Amen. E le ngata o le tātou te ola ma le mauti noa o loto lotoi pe le alii I to tonu o lana I kalesia ma ia vi ia le tua ono le kalesia. Awane ngalo ia te I tātou. O mea ia, o sa vali ia, o fe au ia le wa au mai mo I tātou. E toi wha manatu ia te I tātou taimile. Amen. Ina ia tātou whaalongo ma ngā wai le upu le tua I lungo le mta upu le salamo. Mai leo tala la fionga le tua le sa walin awe le kalesia I semrana. Semrana ua fetala I mai Yesu. O mea nei ua whai mai ai le mua ma le muli muli. O I le tala noa iai. Tala noa iai Yesu ke viso. O I o le a lefa ma le o meka. O le mua ma le muli muli. Ana fe me tala tuspa ia o le na oti a ua ola mai. Mai lor tala a ngelu I le kalesia semurana. Ua o I loa au ngā luenga. Ma lou puapuanga, ma lou mativa. A ua e ta mau a inga. Ma upu fai a ewa fai mai o iu taia I latou. A e lea I lava. A o sunako satani I latou. Praise the Lord. Te iloa e alu so il tala anga o le kalesia lea. O se e kalesia na puna whanau o le afi o le anganga pa ia. Se e kalesia na ola I totono o whainga tāma puapua ngā. Se kalesia e le I fo'i le mata o le pelu. Le kalesia e le I fo'i le mumu sai o le afi. Le kalesia e le I fo'i le whaalanga ino I lātou. Amen. Nā ia mōsau kaimea le so le history o le kalesia. Praise the Lord. Fai mai leo tala le angelu ngā whētu le kalesia. Semrana o mea nei ua whai mai ai le mua ma le muli. O le na oti a ua ola mai. Ua o I loa au ngā luenga semrana ma lou puapua ngā ma lou mativa. Ai mā ngai ai o le mea ngai whai mai ai ngā whai mea a ua e ta mau a inga I le nganga. Ma le upu fai a ewa fai mai o iu taia I lātou a e lea I lava. O sunako satani I lātou. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. E la patai ma whaatonu le li le kalesia. E alofa le tua I lana I kalesia. Amen. Femela I ol fe au le angelu na ave le kalesia I semrana. Awa lava I te fefe I mea o le a e tinga ai. E vai e wa lewa nga avel fe au le kalesia I le I o le teimil whaaleanga ino o le kalesia. Amen. Femele o tala tuspa ia. O le atu ina atu. Nio o tau el ti apolo el fale pui pui. Semrana. Ki lia le leila o whaalongo. O le atu ina atu nio o tau el ti apolo el fale pui pui. Ina ia tofo ina ai o tau. Amen. Ma leo tala tuspa ia. Semrana e poanga fulufo. E puapua ngati ai o tau. Praise the Lord. Amen. Alma ngai ai o le fe au. Ia e wha maoni se ia o le oti. Amen. Ona o a vatu ai lea ia te oi o le pale o le ola. Oka e so. Wa mai lau au nanga i le kalesia Yesu. Ke wisiano.
lo uso le tala le lei o a mai lo fa maoni le au nanga ile le angol sa vali le Yesu na ave ile kalesia I semrana maia lapata ia ile kalesia maia fa atonu atu ile kalesia I puopuanga o le ao o mai amen aua lava te fefe I mea o le a etinga ai lo ainga le leitai au te fefe o lo anga I mai whainata a sili o no tatou saunga le mo I lalo apa au o le alofa tu mo o le tua o le atu ina atu nio o tau o le ti apolo le fale pui ina ia tofo ina ai o tau I ia leli e poanga fulufo e puapua ngati ai o tau o le mea lea se mrana I o tau wha maoni se ia o le oti ona o watu ai le ia te oe le pale o le olo amen matau tia la pe alu so le istio le kalesia le anga o le kalesia na whanau I va venga o le tua o le kalesia na whanau I manuia o le tua amen le kalesia na whanau I puapuanga amen ai leo tala tuspa ia aua angelu I le kalesia o le wa iai talinga I na whalongo mai ia se mrana I le mea ua whetalai mai ai le anganga o le tua I le kalesia o le manu malo e le awhaina lava o ia I le oti whaalua wow praise the Lord hallelujah e se le maa ngai o le o longa lue ma le malama e se le maa ngai o le mea o longa lue ma le mautinoa e se le matango fio se mea o longa lue po le ale ma osia o le alo ta olo ia o ta mautinoa o le manu malo e le awhaina lava o ia le oti whalua amene nga lue ma le mautinoa o lo whaatali mai le pale o le ola e ona fai mai le anganga po le aua Yesu e kalesia faa maoni se ia o le oti praise the Lord hallelujah te lei o le savali o lo au mai te tono o ne kalesia la patai ele kalesia le taimi nei amene le tupu langa filifilia mai la o le sivaenga le I le tatou faso e la patai ma fa atonu ele ali I le kalesia wa ile le manga e tele o ngalua I lunga o sau poto ma sau watamai e tele o ngalua I lunga o se mea ua e masani ai o lea lava tatou te ngalu lue o lo tatou lainga lava I lunga le mea le fina ngalu I aile atua le anga ale aile atua ia e whai a fua mea uma ma le tatou au nanga amen al manai e o le savali ia e wha maoni se ia o I le oti I ia le mele e sele o te foi lele ele ngata o wha mawhanwhananga fo I tatou savali ni tai au ia o se toi whafangu toi wha manatu au e tauna na e wha longolongo whai tau le upo o le atua au nei pelongia o e se tangata ia e wha maoni e whai tau le upo o le atua I tala noa tua I le atua ia te oi ma I loto tele ma e wha pena I ona toa lo loto o a mea e o mai le au onang te le solo muli seme e te le manao ina ia le a whaina I tātou I le oti whaalua amen o le onga la leo sa vali na ave I kalesia le anga peo no whamalosia tu ai so le histio e kalesia ia e le whaingo fie e le whaatusa ina lo tātou taimi nei ia I lātou na lātou wasa ina le whainga tā ia I lātou na lātou savalia le whaapuapua ngātia ina o le kalesia lea ua e manuia ai ua e tapua I sao loto ai ua e vivi I sao loto ai ua tātou woa e whaile tala inga e le whaatusaina whaafitauli o le aso nei ma taimi o e kalesia ia amen praise the Lord a o le fina ngalo tō pito le tua mo I tātou lana whana
na ia tātou whaalongo, ina ia tātou salamou, mga wai le mea o lo finangalo iai o ia. Amen. Ele ngatala o lotolotoi le li I lana I kalesia, ia vi ia le li ona o le kalesia, e lapata I mai ma whaatonu le li le kalesia. O le kalesia lo tala noia te oi maa. That is the real church of Jesus Christ. O le kalesia moni o lo tala noia te oi maa. Lo ainga tai au nei. Le lana ave le sisa vali le kalesia fo le per kamu. Mai o mea nei ua whai mai ai le ua iai le pelu e whaatau maai o nai tu uma lava ua maa ai. Amen. Oi. O Yesu Keriso. O Yesu Keriso o iolea. O ia o le o tu ma le pelu. I ia leli. Le ala fe meltala le fionga le tuo. Mtoi wha manatu e le nganga I kalesia. Mai se le kalesia le iperkama. Ua I loa unga luenga ma mea ua e nofo ai o iai le nofo ali I o satani. Amen. Praise the Lord. Wa kupul nga mea nei taimi. Ol fesili nga. Yes. Tele io e kalesia wa lato worship inga satani. Tele io e kalesia lato tele ilo. O le kalesia satani le au nai. Tele io e kalesia lato tele ilo. O doctrine satani le lato te whaalongo ai. Maa o oina ai lato. Amen. Mele esel ta ua ilo fai tau le upua le tua. Ta ofi mga wai I le mea ua whina ngalo ai le tua. Lenga le upua le tua. O lo feta laia te oe maa I taimi uma masa uma te fai tau ai. Praise the Lord. Fai meila I o Yesu. Ta watu I le kalesia I per kamo. O mea nei ua fai mai ai le pelu e whaatau ma ai o nai tu uma lava. Amene le ua iai le pelu. O lo tala noa ia Yesu Keriso. Meila ia, pero kamo o I loa unga luenga. Ma mea ua e nofo ai. O iai I le nofo ali I o satani. I ia leli. Fe mea ua e tau fi mau fo I lo ingoa. Ma ua e le whaafitia le whaatuatua ia te au I ia o na pou. Amene. Remember, o le lapata inga. It's a warning. I ia leli. Ai me te le whaafitai I le tua nei tai au ono o lana upu mo I tātou. Tom tawina I tātou ma whaamanatu ia te I tātou. O lo lofa mai pele li I lana kalesia. Amene o tātou uma o tangata o lo tātou wa. Tau fi mau I le suafo Yesu. I ia leli. O tātou le whaafitia le whaatuatua. E peo na iai ngai mense me ele tangata fu lele o Antipa. E vai amu ia Antipa ia le wa toi mense mai e Yesu lo na ingoa. Fe mea o lau moli mau o le na wha maoni. O kau kaisa. Sa fasi o tia o ia ngai ati o tau I le mea o nofo ai satani. Praise the Lord. Ngai kong ingata tau tusi. I ia leli. Mantua le sa vali na ave le kalesia I senuana. Wha maoni se ia o I le oti. Sa fasi o tia o ia. Sa wha aleangaina I latou. Sa susunuina I latou. Na lafo I latou I lua o leona. I ia leli. Tele I o mea leanga na whaia ele malo Roma ele taimi lea ele kalesia Yesu. Praise the Lord. Amen. Le matau tia o le ola na ola I le kalesia. A fe metala Yesu a ua ia te au ni nai mea o ia te oe e kalesia. Amen. Praise the Lord. Meleo tala ona ua ia te oe o e ua ta ofi ni ta upu. Ni ala ua mense mai maristanga te tangata leo pala amu. Amen. Le matango fie o lau au nanga o lau wha maoni mea uma o lo e whaia I totono le kalesia Yesu. Afe me Yesu tau watu le kalesia perkam o ia te au ni ngai mea la aikia.
Amen. Ngai mea la ikia, ngai kei wau whaapeo le ai o keila o nanga i le kalesia. Ai a tatou matala. Mea le whai me Yesu matala matatala. Mai le Yesu i le kalesia. Wa ia te au ni nai mea ia te oi. Amene. Wa e tā ofi i le mata upu pala amo. O lena o a o ia palako. E tu watu le me tau suwaia i lumo o whanaunga Israel. Amene. Me ia le li o le ale wingo le mea. I no walatou a ai meo fasia mo tupua ma latou whaita anga i lumo o sila whanga le tua. Amene. Me e whapea fwoi walatou o i latou o e wata ofi i le mata upu o le au ni kalitai. O le mea wa ino i ai le atua. Keilo alue so e history o mea ia. Ma e malama ia langa i le lawal taimi. Ke la nga ka ko ngofo le kalesia tas. E umal ba so atua ne i le Amen. Ai na oni nai mea tāua le so sani to le tatou malutai o wha le nganga mo tatou ne Yesu. Fe mai e whaapea foi ona ia te oe o e wa tā ofi i le mata upu o le au ni kalitai o le mea o te ino i ai. Mai leo tala Yesu le kalesia i nā sala mo ia. Amene. Ai kango e county le leipe fia ia sala mo nga fe mai e Yesu i e kalesia umai o kasteli. So o mai ai a fai ele ai ona o wave alu watu lea i ate oi. Ameni. O te tau fo i mai la tau i le pelu ai lo umutu. O ka eso. Se Yesu i ngā lofa. Se Yesu e le fo i ate oi. Se Yesu e le whapena ona wa ai lo tatou vai mo lo tatou le usustai. Ai ro la patai mai pe ia te tatou o lewa ia talinga ina fa longo mai o ia i le mea o fitalai mai ai le anganga o le tua i kalesia ai sea le anga o tangata e manumalo o te avatua ia te ia le mana i lilo e ai. Amen. Praise the Lord. Awane e solomuli ono o whainga taha o le walawinga. Awane e solomuli ono o tala tangata. Awane e solomuli ona o mea wa tau ai atu e tangata i ate oi. Awane e whaavai le wala awina ma le fina ngalo le tua ona o mea wa whaasavali ai lo ainga. Amen. Awane ngalo i ate oi e saunia e le tua lea le mana i lilo i te ai. Mai o te avatua fo i ate oi lea le maa sina ua tu sia fo i lea i lea maa le ingoa fou e le loa e se tasi ua na o le ua ia maua. Praise the Lord. Mana i lilo maa fou lea o le atu sia i le ingoa fou. Ai le se tasi na te iloa na o le na te maua na o le manu malo na o le salamo na o le iai talinga e whaalongo ai. Amene. Praise the Lord. O le ali tau si fea ngainga malana i kalesia. Wewa i le la o matatou malutai a whaale tau ia matatou tai. Amene. Bainga mua le sa au tufa toi mo tala noa toi a te o le tai au. E loto lotoi pea le ali i lana i kalesia. Lua e vi ia le ali ono o le kalesia tolu. E la patai mai ma whaatonu e le li i lana i kalesia. Malvaenga muli. O le li i tausi fea ngainga ma lana i kalesia. Amen. Auane i ngalo ia te oi. Auane e manatu o le ai le tua. Ne ai. O le o loo mua. O le o loo muli. O le o loo i totonu ia te oi. O le o loo tausi ia te oi. Mana ia taitaina i tātou taufutulinga o lo tātou i ai. Amen. Sei avatula le se kalesia lea. O le kalesia le i toatira. Ma leo tala tuspa ia o mea nei ua whai mai ai le atali i o le tua. Amene. Toatira
o mea ngai ua fai mai ai le atali o le atua le fasili o ai le atali o le atua o Iesu Keriso o lena e talia i lou loto ma lou finagalu o lena whaanofo tupu i lou olanga le alau toi au mai mo tatou taeao nei Samoa o mea nei ua fai mai ai le atali o le atua e le pei o le mumu o le afi o na mata amene i ia le atua o le tala noa le tangata o Iesu Keriso amu ia oi o le tatou tupu lea this is our king e leise se e mumu fa pe o na mata amene a tonu lai kopi e satani pa na o Iesu Keriso o le alo le atua soifua tua tira o le e pei o le mumu o le afi o na mata o na vai fo e pei o le apa pupula ai tonu na tatou tusi praise the Lord o le atua na le tau au na isa mo o le atua o le atalii o le atua o le alu amene o le atua o le pei o le mumu o le afi o na mata se mei ona vai e pei o le apa pupula me le o tala le angelu le kalesi tuatira amene ua ou i loa au galuega ma lou alofa amene me le faamanato e auauna le atua ma lau faigaluega auani e manato e te sao ona o augaluega auani e manato e te sao i le malo le atua ma le nofo alii o le atua ono o au mea e fai tonu o le kalesia anga fai mai e ngā toa tira wa ou i loa au galuega ma lou alofa ma lou auauna mai ma lou faatuatua ma lou ono sa'i ma au galuega ua sili mea mulimuli mea na muamua oka se matautia magaia praise the Lord amen galuega lelei galuega alofa o lau auaunaga i totonu o le malo leli praise the Lord o lou ono sa'i praise the Lord anga fai mai mai ua sili mea mulimuli mea na muamua amen a fai mai le fai unga sa vali na ave atu atira le wa mai a sa mua te mini a ua ia te au ni nai mea ia te oe tu atira a ua ia te au ni nai mea ia te oe sa mua amen i ia le li i ia le tu aua ni o tatou aua ni o tatou tuupea le fafine o Iesipela le anganga le anga le anga fe me tala tuspa ia ua ia te au ni nei mea ia te ona ua e tuupea le fafine o Iesipela ua ta ua o ia e ia o le perfecta fafine e a o mafasese ia au auna ina ia faita anga i latou ma ai mea ua fasia mo tupua i ia le li kasi whanga vai na taunga elu te wapa ai le anganga o fine leo Iesipela te leel tala e tau le wha tala ina ai a whai e te fia malamlama le tala alu e whaisau study alu e whaisau research langa le whai mai tuatira ua ta ua o ia e pei o le perfecta fine amene ta ua e ia lawa anga whai me tala le tuspa ia fe mei ua ta ua o ia e ia o le perfecta fafini e vai tangata fa pena o mai a fe me o latou perfect amen o mai a fe me o latou o apostolo o latou perfecta amen ai nei lopo fe o mai ai i ia le ali o e ia o mafasese ia o mele nga fai fine le ina ia faita anga ma ai meo fasia motupua ia le fe metala Iesu le kale si tuati o tu atu foi inai yaso ia salamoa i lana faita anga a wale salamo lava uia amen hallelujah vi ia le Haftai le tui lona whamanatu mo tātou ni tae au. O le tātou te sāwali atu i le
whapopo ngā te ino le kalesia. Auani o tātou manatu wale leila tātou o nanga I tono o le fina ngalo le li. We must die daily. In and out. Taun tātou sala mō ia sa uma. Taun tātou au auna male mi ngao. Taun tātou au auna male ava. Bi ia leli. Le ngai whaai uafe au umai ave I kalesia. Bi ia le tua. I nā salamo ia. Ai a whai te le salamo. Ona ova vea luatu le ia te oi. Ameni. Mai leo tala tuspa ia I whi aulea se wha uma pel whi aulea ave le kalesia toa tiwa. Toa tiwa whaauta o au o tea. O te lafo ia te ia I le moenga. A toa maewa muli lulua mai ia. Ina ia wha pua ngā te le ina. Pe a whai la tau te le salamo ia la tau nganuinga. Ewa aile ia le sasa le atua I tangata muli lua. Le sasa le atua I tangata whaitaa. Ameni. Pe ona wha malamalama au auna le atua. E esel meta o muli lua. Esel meta o whaitaanga. O le muli lua o le tangata ua whapa ia ina o le tane ma le whawhine. E toi alu le tane po le whawhine e toi no nofo ma le tangata. Mena ta o le muli lua. A o le whaitaanga. Ia le ala e tele I le tupulanga, tele I tangata I le whapa ia ina I luma o le atua. Whaitaanga o le sex before marriage. Ameni. O lo feu swa I le malistangata, ai le whapa ia ina o lua I luma o le atua. That is whaitaanga. Por whapeutania ina o le fornication. Muli lua o le tane ma le whawhine o umona whapa ia. Au o toi alu leisi, o toi whaile, o toi no nofo ma leisi tangata. That is adultery. Mai leo tala tuspa ia. Tua tira o au te lafo ia te ia I moenga. A toa mai wa muli lua mai ia. Ina ia whaapua ngā te le ina I lātou. Pe a whai lātou te le salamo ia lātou ngā luenga leanga. Amen. O te whasia fo I ana whanau I oti. Wewa e matautia. O le muli lua ma le whaitaanga. E le tonu I le sila le atua. Amen. O te whasia fo I ana whanau I oti. E iloa fo I e ka le sia umalava. O a ua le su e manao maloto. O te avatua fo I ate o tau taitotas. E tusa maa o tau ngaluenga. Amen. Hallelujah. It's a great reminder for all of us. Hallelujah. Amen. O au lava o le su e manao maloto. Te avatua fo I ate o tau taitotas e tusa maa o tau ngaluenga. Au te whai atu I ate o tau e ka le sia Yesu. A toa manisi o I Tuatira, a toa manisi o I Samoa, a toa manisi o I New Zealand, a toa manisi o I Amerika Samoa, Australia, Hawaii, Amerika, le lalolangi atoa. O e ua le iai le nei mata upu, ma ua latou le iloa mea loloto a satani. Amu ia I tātou le e fufolola mea Yesu I luma o tātou, lona fina ngalo. Amene. Hallelujah. Pei ona tā ua I latou, o te leto ina atu sa esi a venga I ate outou. Ai peitai, o le mea leo I ate outou, ia outou tau fi mauai, se ia o waluatu. Amen. Hold on to the word of God. Tau fi mau I le upu a le atua. Amen. Mea lea le wha malo se tele o pauna. Ma ngai alo wha alongo le launga. Ma ngai alo wha alongo I le o oina le upu a le atua. A ia sili ona e whaita wina le upu a le atua. E tala noa to I le atua I ate oi. Ma whaia I e oi le mea o lo fina ngalo I le atua I ate oi. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. O e wale iai le ni mta upo wala tau le iloa lea. Mea lo loto a satani. Amen. Mai o te le tu inato. Sa isi a venga I ate outou. E peitai o le mea wa I ate outou. Ia outou ta ofi mawai.
Amene. Ai sea me langa tau fi mawai. Nei au ni fa popo ngā te leina I tātou, mai Yesu tā ofi mawai, se ia o walu atu. O le manu malo, ma tausi ia unga luenga se ia o le ngata anga, o te avatua ia te ia le pule inu ese. Amene, mai e pule foi o ia ia te ila tau le to ua mea, e nuti palaina ila tau pa wai maa ngai o mele. Mai e pei o ipu a le fa ipu o mea, e pei o a foi ona o maua mai lo tama. Mea malava ua o fai atu wai mo ua vatua foi atu o tau, le fetu wau, e tinea. O lea lii tausi fea ngainga malana e kalesia. Alleluia. Amen. O lewa yaitalinga, ina whaalongo mai o ia le mea o fetalai, mai ai le anganga I e kalesia. Praise the Lord. Amen. Ia, tatou no le a whaangata mai I tatou maluta au wha le anganga I kalesia I 𝚗𝚑𝚡, ia uno lewa, umafo tatou taimi. Ia wha manuia te lele tua I lo mafuta mai ni tai au, nei vaenga nau te asoa ma wha malosia tua ia te oi. Lo painga le tala lele, au ane ingalo ia te oi. O loto lotoi pea le li ia lofa I lana I kalesia. Au ane ingalo ia te oi, ia vi ia le li ona o le kalesia. Au ane ingalo ia te oi, o la patai mai pea ma wha atonu mai pea le li lana I kalesia. Ma vaenga muli muli, au ane ingalo ia te oi, o le li tausi fea ngainga ma lana I kalesia. Wa umma na avatu le upo le tua ia te oi. Wa umma na tautala atu le tua ia te oi. Le alnga luenga ta ua ke visiano. Ta ofi mau. Amene. Wha maoni se I o le oti. Au auna male mi ngau. Nga lue male ava. Praise God. Ia tatou whaia mea umma. Peo na feta lai mai ai le tua. I lana tuspa ia. Amen. Ia le li. Ia tātou toi fo'i, lo tātou lua ia lofa. Ia tātou salamou, ina ia tātou saufa ngai le manuia o tāpena ina ke piso mo tātou umalawa. Amen. Ia o tātou malutai au whaale nganga na nei tai au, alofa mai le ali, wha manuia ia te oi malou ainga, alofa mai le tua I ngā luenga wha au au o le nei asu. Ia iaile anga le leio le tua I sio tatou ainga mole atu le ngang whaftai te le lava ia ua whai lava si mamao I lungo tatou lisi le tai au ia anga le lei mai le li la fo I se mana onga o lo oto I lo fina ngalo le ase mea lo I sa ilia le taimi le ase mea lo I trapena I mo le tua le ase mea le leio lo E whaia mo le li keep on. Tu maua ina. Savali pe luma. Tau fi maulo tatou whaatotua. Ma ia tatou mautino. Ia tatou salamo ia so umo tatou savalinga. Ina ia awani a vesea manuia o le tua ilunga ia te I tatou. Amen. Ia o tatou malutai au whaale ngangana ne tai au mole atu whaaftai tele lava. Ele pa ia ma le mamalu o Samoa fai foi on tatou mafuta I le nei aso ia e me se lava le whainga luenga tofia le tua I so se fata fai taulanga ia o uso matua whawhine le tala lei tino keriso haftai tai le awai mai haftai le tufa mai haftai foi le whasoa mai tai foi le anga le lei o le li ia o lo maua pea nei awa noa tātou te whaalongo ai lona whetalai mai mo tātou a o tatalu ia anga lele atu le tu e tusa ma se mana onga o lo ta oto I lofu na ngalu whamalo longa le atua o le nawa ia te oi o lo whaatua tua e te malo lo ai pai le pai o le whaatua tua alanga I le alanga o le whaatua tua tu malo mautinoa le lua osi ngā whia ngai ngā maloa tua pe on tatou whaasoa I le aso nei o le alii tausi whea ngainga malana e kalesia.
o ia na te lapatai ma whaatonu mai rana I kalisia, o ia e lotolotoi pea ia te I tātou I taimi o le tātou fōlaunga. A mene, after tele tatalo tapo mai si o tātou ainga ia lea ua I umale manuia le tātou maluta e au whaaleanganga. Awani ngalu, lou lua ia lofa. God bless. Whamanuia tele lea tua nei tai au. Ia o le tātou ai mainu leo lea so mai ia whapea fo I tātou manai o le manawa o Galuega. Ia ma wha umatoi fo I tātou au nanga I le nei vai aso. Alofa mai le li. Ia, le fo tātou iai vai ainga o le nei o uli. Ia, stau singa fo I mole ta mama le tina whapea fo I le ainga. Ia manuia tau singa o le nei aso. Mai se fo I o le malolonga o le nei aso. Ia iai leanga le lei o le tua I le ainga o le whatua tua. Amen. E whanea manoa e toi whaamnato tua le tātou ainga I le tātou malanga I Israelu le whainga le tausanga a whaiolo o e maua mai lo leo le tai au. Whafsotai mai le tātou ofisa nei, tātou Facebook page. Ia, e whafsotai mai fo I au. A wā tātou malanga Israelu pe a whai eise moi mitinga. Ia, po se fōwhanga fo I mo Israelu le tausanga. E iai leanga le leo le tua tātou malanga Israelu, tātou malanga lupa ia tele mea le lei wa tāpenga e le tua mo oe malou ainga. Ia neita au mai lau tau wa wauna, Pastor Mike, te alofa tele mo tau le ainga o le whatua tua, tātou te whiloa I le manai o le manawa o Galuega. God bless. Shalom, shalom. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and 𝚟𝚒𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328.
or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.